ingasube ngelihlobo ukhale lube kanti kunjalo nje ndothuka xa ndikubona ufike ekuseni nomongameli ufike ekuseni notata uTimakwe uyothi hey sifuna umongameli ndabe ndiyazi but umongameli useBloemfontein kodwa ndaqonda uba ndizawuzama indlela uba nihluthe ndazama indlela namphuthaphutha ndifuna ukuthi Mazezi inhlele intoni yenzileyo yoba uthi umsebenzi omhle kangaka nicinga uba mawukuvulwe inkokheli yebandla into enhle akwaba amakhaya ngayifunda lento inhle kangaka noba kuza kwenzeka ntoni na kodwa ndiqinisekile ayikho into ezawuphinde ibe nesidubedube ngoku ngoba lo msebenzi uqalwe ngentsikelelo kunjawo nje yonke into yenziwa apha akho umuntu ungazi nawe wonke umuntu wasemazizini ngoku ndicinga uba wonwabile yonke into ezakwenzeka izawuqhubeka kakuhle enkosi tata uTimakwe ndiyabulela Boston naba abantu njengomakhulu naba abantu ngosho ngathi enkosi masibulele kuYesu okuba wasifela Timakwe umzwa kwamasango uba umfundisi umfundisi abalapha izihlobo nezalamane umuntu wonke olapha ndiyanibulisa nami ngelihle igama lenkosi yami ngeYesu Kristu amen nam ndimanovuyo okokuqala walo msebenzi wabantwana bakamzala uMgcobo umhle kangakanani osikeleleke kangakanani imfefe zikaThixo ziwile phezu kwalo msebenzi walabantwana esinqwenela into okokuba intsikelelo ezi zihleleyo kubo zihlale naphakade kubo zithi zonke izinto abazenzayo zibe nethamsanqa njengoba umsebenzi wabo uhambe olohlobo amathambo alela ukuthula ashukumile amathambo kuza kwenzeka izinto ezinhle kuzawuvuleka indawo ezivalekileyo amasango ingcango bezivalekile zivulekile ukukhanya ubumnyama obekukhona busukile kuzawulala ubumnyama kuvele intoni ukukhanya kube chosi kubele sithi ke ngaloo mazwi kwanga kungalithamsanqa kwizinto zonke eniseku isandla kubonele kusikeleleka kuthiwa ke mandenza amazwi ombulelo ngalo msebenzi ungakanani okokuqala ndizawubulela umongameli utata uMtapane
owenze lo msebenzi wayintsikelelo waphakama wakwizinga eliphezulu kangangoko. Ndithe Nkosi Baba, Nkosi Tata, Nkosi Sikelelo, wenze kanje nakwamanye amakhaya. Umsebenzi wakho wenzayo ube lentsikelelo. Nalamazwi owabekileyo makhulu kangakanana entsikelelo anga uThixo angakuthamsanqelisa. Akukhulise. Wande. Ndibulisa kootata bonke abakhoyo apha abefundisi abazozimasa lo msebenzi. Ndibulisa wonke umzi, ndibulela kumzi wamaTimakwe onke wokuxhasa lo msebenzi wabantwana. Xa becinge lo msebenzi ungakanani wokukhumbula umbulelo yinto enqabileyo kubantu abaninzi. Bayazenza izinto kodwa benzima umuntu uba makathe Nkosi. Athi nobe beza kuqhubekela phambili ngomnikwa nguThixo, anganikwa ngenxa yento yoba akakwazi uthe Nkosi Baba. Ngokuthe Nkosi uvula amasango. Ngokubaxhasa kwenu nawusekela lo mzi, sithe Nkosi wanga uThixo angahlala intsikelelo zakhe zihle phezu kwelikhaya lakwaTimakwe bonke lonke. Bathi nabe bengafumani umsebenzi abantwana, ngalo msebenzi kuvuleke kubekho amathamsanqa, kwenzeke izinto ebezingenzeki. Sithi ngalo mazwi siyabulela kubantu bonke abalapha kwizihlobo nezalamane ezithe zeza zazozimasa apha. Kuyabulelwa kakhulu ngumzi wakwaTimakwe, kuthiwe Nkosi nangamso nenze kanje nakwabanye abantu. Lilonke sithi enkosi ngobonke abantu abangene ngaphakathi kwalendlu, ngaphakathi kwelikhaya lakwaTimakwe bezozimasa lo msebenzi, bayabulelwa ngelikhulu ngomkhulu umbuliso uenkosi. Amen. Enkosi ke baba ungabe kuba ke ndingasicela uxolo ke rhamente izilawula endimani. Nkosi ke baba. Inkosi kakhulu, ndiyabulela kakhulu siqukundelele inkonzo. Izolo ka sise Bloemfontein sigqibe ngokuthi nonkosikazi sibuya ngemoto enye. Sizoxabana kusasa unxiba uniform yomsebenzi. Ndithi hayibo wanxiba impahla zamajoni sibheke Xwili ngoku ingathi ubheke ebhasini nje. Hayi uzawundilinda ngiqala ndathi mamela. Dine yami imoto zimbini imoto apha. Uzawundilandela. Kutheni usenza ndithi mamela. Nxa sihamba ngemoto enye nxa sinofika ekombani kuto into yakuvaliwe ndawuthini kuba uTimakwe ningafiki pha. Hayi nyani hey usikucinge ndathi mamela. Sawudibana emqhekezweni emission. Ndaphuma ngo6 o'clock wabephangela. Nxa ndiwele Aluwal North. Ngawusuka ekhaya kukho indawo lene emithi kutyelwa kuyo. Nxa udlula pha so ndiyazazi nxa ndingumoni kule moto yami uba ukhona into errong. Ndiye ndithathe ilicense yami ndiyifake kwiculo lamapha. Kulapha athi ethi ndohlwa Yehova kodwa ngokufanelekileyo. Ndiyibeka pha ilicense yami. Ndithathe ikhola ndiyibeka apha kwi-dashboard. Idisk yami expire. Ndirenewishile kodwa ndikayixhomi lapha iCapio. Nyani nxa ndiwela pha ndimiswe ngalamadoda ngubhuti nosisi. Hey nxa ndimisa ngiqonda uba hey awumhlanga lo mcimbi apha. Ndacima iradio wabulisa lo bhuti. Molo bawo ninjani? Aphakamisa amehla abona ikhola. Molo mfundisi ora ndibe sendiphendula ndingumfundisi waseWisile umfundisi uMthatha. Molo bawo uphilile? Hayi siphilile tata akho nto ize uzojonga ume nento efana nale nijongileyo. Yeba ubonile ispeed ohamba ngaso. Ndithi kuye hayi andikhumbuli ndibalekisa kodwa bendiyibeke nje umcondo nje sitsho kamandi kodwa andikholwa ibibaleka. Athi yehla usi hayi ndiye nyani ndiyinyole ndibone uba ndibuye ndithemva kwakhe amadini kaThixo ngumoya ophukileyo. Kodwa ndiyabona unkabi ngumwisile. Kodwa ndiyambona uyancuma. Athi ngicela ilicense.
ndikhuphe licule kanti likhupha ndenzela ubabone le pati ndihighlightile pha ajonga athi ayifunda ahleke ayithathe license ajikele kudisk ayijonga abuye athi mfundisi awekho ukuba ispeed sakho nemoto ayikho sendleleni idisk ndithi kuye hayi mhlekazi ndibhale kodwa uthi umbhali ndohlwayova kodwa ngokufanelekile ithi hleke laa ndoda ugqiba ithi uyaphi usebenza phi ndithi hayi ndiya emqhekezweni ba ungabi sandibhala man kulaa mqhekezo andilali ndibethwe emqhekezweni bethwe nguwe ithi laa nkabi kayiphendula ihleka ugqiba ithi uleqa ntoni pawo ndithi hayi ndinomsebenzi kaTimakwe ngomso ithathe ilicense indinike ithi kum nxa iphendula inkabi athi uhambe kakuhle uThixo akuthwale kodwa izandokuxelela mfundisi lo msebenzi uyakuwo usikelekile ndizama ukuthi kuni icamakho livumile ngoba ndiwubone ndisasuka ekhaya and uThixo noxolo anigcine butkhaya eligama lokuba ungukhaya actually meaning yalo ibingathi uzawuba ngukhaya walapha ekhaya ungukhaya wabantu likhaya labantu now lo msebenzi nesisipho usiphetheyo actually it's a calling okokuba abantu mabafumane iphahla nendawo yokuphila nokuhlala uthi omnye umama apha umama wenu ebebazi abantu and so now bendikhile pha kwi-1 Thessalonians chapter 5 kwindime pha ku-verse 17 ndibashiye ngento ezintathu kukho amazwi phathi thandazani ningayeki yawugqiba ithi ezintweni zonke nibulele yawugqiba ithethe ngoThixo and so now ndithi ke ndiyavakalisa kusesikweni okokuba lo mcimbi usikelekile ubhaliwe kwincwadi zasezulwini egameni lweyiselonyana nelomoya ingcwele amen njalo sicela sithi ndiyakholwa kuThixo isonamandla wonke to affirm yonke lento esiyenza apha sicele ingwevu yakho yekuthatha makadla aquqube lonke into ayisikelele enze nentsikelelo ngiyakholwa kuThixo isonamandla wonke udali wezulu nomhlaba na uYesu Kristu nyana kemnye
ubanika amandla Thixo loyiphileyo okokuba bawenze balusengcwele. Sibulela uthando lwakho, sibulela amandla avela ngasentlakweni Nkosi enofefe, sithi Nkosi yenje njalo ukurhashazisa amathambo elikhaya aselelele Thixo namandla amakhulu kufana nala mini kaYezekile Nkosi enofefe wathi nyana womuntu uprofetha kula mathambo uthi mathambo ndini liveni ilizwi lenkosi Nkosi yezulu arhashaza amathambo kwasentsikelelo kwanyakazela amathambo saqe sithi Nkosi makube njalo kwelikhaya Thixo namandla thoba insikelo zakho zehlele kwelikhaya Thixo izulu nini into zonke siswela imilomo hayi abaluwaka ngesibonga ngenhloko umufefe lungaka Thixo izulu thatha umculo sekhaya bulaleni kuyova kubelungile ngoba ezakhe inceba sekunaphakade Thixo nofefe thwala ke Nkosi abantwana nakukhaya Nkosi nofefe Thixo namandla sithi ke Nkosi nje njalo Nkosi nofefe kuhamba naye kwezi ndawo hamba kuzo uthoba insikelele Thixo namandla amakhulu athi noba Nkosi ebengazonyusela kodwa ngenxa yalomsebenzi anyuselwe abakuzihlalo eziphezulu ngasoyingcwele nabantwana bonke abazalwa ngomgcobo nomakorinte Thixo izulu siyathandazeka bawo sithi nje njalo Nkosi usikelele umsebenzi wonke ungcwele siwuthamisa nqelise Thixo namandla amakhulu kanjalo babalule Nkosi yethu Yesu Kristu thando lakho Thixo ubudlelwane bumuyingcwele buhlale buphumule phezulu kwesonke ngoku kude bekunaphakade amen Amen, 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 Nkosi sikelela isixaso somphefumlo zonke izinto Nkosi ezizawuselwa kwekhaya uzincwalise Nkosi kwimizimba yethu uKristu Nkosi yethu amen hambani ityala lihlawuliwe Nkosi yami. nibhiyoza kunye namazisi Nkosi. Hayi ke ngoze njalo. Moroza. Safura ne? Ngote safura. Anosheshisa